Lokraik di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka promove traballu dignu no esforsu hasa'e saláriu mínimu. Maluk sira, hanesan ita hotu hatene katak iha loron ida aban, fulan Maiu, kada tinan Timor-Leste inklui mundu tomak sei komemora Loron Traballu. Ita konsidera traballadór hanesan erói ba dezenvolvimentu nasaun nian. Tanba ne'e maluk sira, empregadór no mós governu tenke garante protesaun di'ak, kria kondisaun seguransa iha servisu fatin, promove saláriu dignu, proteje traballadór husi violénsia no asédiu seksuál. Tanba ne'e maluk sira, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol nian Diretora Nasionál Relasaun Traballu husi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, husi SEFOPE, Señora Clementina de Araújo Almeida. Benvindu no loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Iha ne'e marka mós prezensa husi Sekretáriu Jerál Sindikatu Jerál Traballadór Timor-Leste, Señora Etelvina Sarmento. Loron di'ak. Loron di'ak mós ba ita no ba ouvinte sira no sira hotu. Ami-nia benvindu no loron di'ak mós ba Prezidente Sindikatu Traballadór Doméstika Timor-Leste, Señora Abelita Souza de Soares. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. No ikusliu ba membru ezekutivu Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, Señora Eduarda Miranda Branco. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak mós ba ita hotu. Espera ita-boot sira di'ak. Amen. Tenke di'ak, tanba direitu traballadór ne'e esforsu boot ida. Tenke forsa. Hanesan tema husi komemorasaun ba tinan ida-ne'e husi parte governu nian maka hametin diálogu sosiál liuhusi negosiasaun koletiva hodi promove traballu dignu iha servisu fatin. Enkuantu husi parte konfederasaun ho nia rede sira-nian maka komemorasaun ho tema Dignifika Traballadór Nu'udar Erói Foun ba Dezenvolvimentu, promove traballu dignu, prosperidade no justisa sosiál. Tanba ne'e ita hahú kedas ho nia tema ba ohin nian, ha'u hahú ho Diretora Nasionál Relasaun Traballu SEFOPE nian. Tinan ida-ne'e governu liuhusi SEFOPE mós komemora Loron Mundiál Traballu ho tema maka ohin ha'u halo ona introdusaun. Tanba ne'e, tanba saida maka governu liu SEFOPE iha tinan ida-ne'e hili tema ida-ne'e, no iha tinan ida-ne'e SEFOPE atu komemora Loron Traballu ba aban nian, ho atividade saida? Di'ak, obrigada. Iha tinan ida-ne'e, governu liuhusi SEFOPE, kada tinan ita sempre selebra Loron Traballadór ne'e antes de 1 de Maio. Selebrasaun ida-ne'e ita, parte governu mós atu fó onra ba servisu maka'as traballadores nian liuhusi atividade sira. Agora, iha tinan 2026, SEFOPE foti tema maka hametin diálogu sosiál liuhusi negosiasaun koletivu hodi promove traballu dignu iha servisu fatin. Ita haree katak liga ba iha mundu traballu la sees husi tema ida ne'ebé mak iha. Tanba tema ida-ne'e maka bele sai instrumentu prinsipál ida ba iha atu iha kriasaun fatin servisu ne'ebé justu, produtivu no sustentável, ne'ebé benefísiu ba ema hotu, hanesan traballadór, empregadór no mós ba nasaun. Ita haree katak iha tema ida-ne'e mós haree ba diálogu sosiál. Diálogu sosiál ne'e importante tebes entre traballadór ho empregadór no mós governu. Diálogu sosiál ida-ne'e atu fó biban ba parte tolu ne'e oinsá atu bele halo diálogu iha servisu fatin, wainhira iha disputa laborál ruma, presiza tenke iha diálogu sosiál. Wainhira la iha diálogu sosiál, maka la iha harmonizasaun iha servisu fatin. Tanba ne'e, tema ne'e mós importante tebes ba iha mundu traballu ne'ebé maka iha. Depois ita haree fila fali ba iha diálogu sosiál mós iha ne'ebá iha negosiasaun koletivu. Bainhira iha negosiasaun koletivu ne'e atu parte ida mós hosi diálogu sosiál. Bainhira iha negosiasaun koletivu ne'e mak ita bele determina direitu sira fundamentál iha akordu koletivu sira liuhusi kontratu. Iha kontratu ne'e mak ita bele hatene direitus no deveres traballadores nian iha negosiasaun koletivu ne'e. Iha parte ida-ne'e bele kontribui tebes ba traballu dignu. Wainhira servisu ida traballu dignu ne'e la haree de'it ba dehan katak, oh, nia saláriu ne'e sufisiente ona, ita konsidera nia hanesan bele nia servisu dignu, maibé traballu dignu ne'e nia refleta ba buat lubuk ida. Maka wainhira traballadór ne'e nia servisu iha fatin ida, nia sente seguru, nia sente la prejudika nia saúde iha servisu fatin. No mós nia sente katak tratamentu husi empregadór sira la haree ba kór, la haree ba dehan nia feto ka nia mane, nia trata ho hanesan, hirak ne'e hotu nia bele kontribui ba iha traballu dignu ida. Tanba ne'e mak importánsia husi tema ida-ne'e katak diálogu sosiál forte, parte sira bele komprende malu hodi redús ka hodi prevene konflitu laborál ruma. Liuhusi negosiasaun, traballadór sira bele hetan kondisaun servisu ne'ebé mak di'ak, hodi kontribui ba traballu dignu ne'e rasik. I konkluzaun husi tema ida-ne'e maka dalan importante ba atu asegura katak traballadór sira servisu iha ambiente ida ne'ebé mak justu, iha no mós harmonizasaun, seguru, respeita, ida-ne'e maka baze kria empregu ne'ebé sustentável no iha nasaun ida. Tema ne'ebé interesante. Sin, tema ida ne'ebé mak interesante iha tinan ida-ne'e. I liga fila fali hanesan ohin perguntas katak atividade saida mak SEFOPE halo. Iha tinan ida, iha kada tinan ita selebra loron ida de'it para atu bele halo workshop ruma para atu bele fó ita-nia onra ba ita-nia traballadores, maibé iha tinan ida-ne'e iha diferensa uitoan, ita mai ho loron primeiru, ita loke ho bazar baratu. Bazar baratu ida-ne'e para atu bele tulun ita-nia traballadores sira ne'ebé mak ho rendimentu ki'ik, oinsá sira bele asesu ba iha merkadu baratu ne'e para atu bele hetan ekonomia ida ne'ebé bele sustenta sira-nia família. Iha parte, iha atividade ida fila fali, iha horisehik nian, ita halo mós doasaun raan, katak traballadór la'ós haree de'it ba iha nia servisu, mas oinsá nia bele halo solidariedade ba ema seluk, atu bele tulun ema seluk, raan turuk ida bele salva ema seluk nia vida. Iha ohin loron nian, ita foku ba mensajen sira husi ita-nia na'i-ulun sira, maka husi SEFOPE rasik, reprezenta governu, no mós husi prezidente KSTL, reprezenta traballadór sira, no mós husi CCI-TL, reprezenta empregadór sira. Ha'u katak tema interesante, maibé dala barak ninia implementasaun maka sei hasoru difikuldades ba haree ba ita-nia situasaun iha rai-laran. Oinsá KSTL nian, ho nia rede sira. KSTL mós kada tinan sempre hola papél importante, ho nia rede sira hola papél importante, oinsá maka atu kontinua luta ba traballadór nia moris di'ak. Ba tinan ida-ne'e hanesan tema ohin halo introdusaun. Tema ba tinan ida-ne'e, KSTL mós foti tema ne'ebé ho nia objetivu maka atu nafatin fó proteje, liuliu defende direitu traballadór. Husi KSTL, mais ou menus, bele fó netik esplikasaun bazeia ba tema jerál ba komemorasaun iha aban nian. Oke, di'ak. Di'ak, obrigadu ba tempu. Dala primeiru agradese ba Maromak ba oportunidade ne'ebé maka fó mai ami. Aleinde ba loron aban nian, ita hotu hatene katak loron aban nian, loron ne'ebé maka ema hotu konsidera katak loron traballadór, ou loron ida ne'ebé mak ema ko'alia katak May Day. Hanesan kada tinan ita selebra iha 1 de Maio. Iha Timor-Leste konsidera hanesan loron feriadu nasionál. Hanesan loron feriadu nasionál nia sentidu mak fó onra ba ita-nia maluk traballadór sira, ba nia luta no kondisaun servisu, kontribuisaun ba dezenvolvimentu ba rai nasaun ida-ne'e. Oinsá mak ita atu komemora bele konsidera iha pontu tuirmai mak hanesan, iha ida maka atividade ofisiál. Atividade ofisiál ida maka ita ko'alia kona-ba halo diskursu. Diskursu governu, sindikatu, no organizasaun traballadór sira hotu. Kona-ba ita atu promove direitu traballadór nian, liuliu saláriu mínimu. No mós ba servisu ne'ebé maka la tuir padraun lei traballu ne'ebé mak ko'alia. Iha parte ida ita halo marsa polítika, marsa pasífika. Marsa ida-ne'e hatudu katak sindikatu ho nia traballadór sira hotu halo marsa iha Dili laran. Hodi ezije sira-nia direitu, no mós saláriu ne'ebé maka justu, oras servisu, no mós lisensa maternidade, paternidade, no mós kontra esplorasaun laborál nian. No mós iha parte ida maka atividade komunitária. Atividade komunitária maka hanesan ita kria eventu kultura, hanesan teatru kona-ba luta traballadór sira-nian. No mós feira. Feira ida maka hatudu katak ita atu promove ita-nia setór informál sira atu tau importánsia liuliu ba iha feira ne'e. Ita ko'alia kona-ba KSTL hanesan papél advokasia ida, organizasaun ida ne'ebé maka luta ba direitu traballadór sira. No mós sai lian ba maluk sira ne'ebé maka lian laiha. Ita ko'alia kona-ba proteje direitu traballadór sira ida maka kria negósiu koletivu, no mós halo meius oinsá maka esforsu atu ko'alia kona-ba sira-nia direitu, saláriu mínimu ne'ebé mak to'o agora ita esforsu maka'as hela liuhusi buat sira-ne'e atu haforsa liután ita-nia instituisaun sira iha rai-laran. Ida-ne'e mak KSTL foti ho tema ida-ne'e atu haforsa liután ita-nia maluk sira iha rai-laran. Oke. Liuliu ba Sindikatu Jerál Traballadór. Komemorasaun aban ne'e sei servisu hamutuk ho KSTL, maka organiza eventu ne'e, ou ida-idak la'o ninia, hodi defende, liuliu ba defende direitu traballadór ne'e? Di'ak, Sindikatu Jerál Traballadores Timor-Leste hanesan organizasaun ne'ebé maka sai membru afiliadu iha KSTL. Durante iha tinan kotuk, tinan-tinan ita komemora loron dia 1 de Maio, tanba hanesan organizasaun ne'ebé sai membru afiliadu iha KSTL, ita sempre organiza masa hamutuk hodi halo komemorasaun ida-ne'e. Komemorasaun ida-ne'e la'ós de'it loron feriadu nasionál ne'ebé maka ita temi hodi temi dehan feriadu nasionál, maibé komemorasaun ida-ne'e hanesan onra ida ne'ebé maka ita fó hodi hanoin fila fali luta traballadór sira-nian ne'ebé mak tinan atus liubá sira luta ba direitu traballadór nian husi oras servisu ne'ebé mak naruk hodi ohin loron tun mai iha oras 8 nia laran. Tan ne'e iha tinan ida-ne'e SJTL hamutuk nafatin ho KSTL hodi komemora loron ida-ne'e. Servisu hamutuk. Servisu hamutuk, organiza traballadór sira hodi servisu komemorasaun loron ida-ne'e iha loron aban. Daudaun ne'e mós iha Sindikatu Traballadór Doméstika. Ne'e mosu tan. Ne'e mosu tan iha tinan 2025. Ne'e hanesan forsa ida tan atu suporta KSTL, SJT, no mós hodi ezije direitu traballadór sira-ne'e. Oinsá papél, liuliu papél husi Sindikatu Traballadór Doméstika sira-nian atu defende no luta ba direitu traballadór sira-ne'e iha Timor-Leste? Di'ak, obrigada barak ba tempu. Loron 1 de Maio mak momentu istóriku hodi fó onra ba sakrifísiu traballadór sira-nian iha mundu tomak. Hodi luta ba oras servisu ne'ebé la justu no kondisaun dignu. Ami komemora hodi hasai vizibilidade ba traballadór setór informál, liuliu ba traballadór doméstiku ne'ebé durante ne'e subar hela iha uma laran. Ami uza loron ne'e atu plataforma hodi dehan servisu doméstiku mak servisu duni. I Preparasaun ba aban loron 1 de Maiu nian, ami hamutuk nafatin ho KSTL, no mós SJTL, JTT. SJTT. SJTTL, atu hamutuk hodi hala'o kampaña marsa husi edifísiu KSTL nian mai to'o iha Palásiu Governu. Hamutuk ho membru traballadór doméstiku sira hotu, aban mós sei hamutuk para hodi hala'o marsa ida-ne'e. Hodi nune'e bele hatudu katak traballadór doméstiku sira mós iha direitu para atu hato'o sira-nia lian ba governu, hodi nune'e governu bele kria lei ida ba traballadór doméstiku sira. Interesante tebes, liuliu ohin ita dehan traballadór sira ne'ebé subar hela iha uma laran. Ne'e hanesan traballadór sira-nia servisu hanesan, bahasa karik dehan ibu rumah tangga ka, ou sira ne'ebé servisu ida oinsá maka subar hela uma laran no durante ne'e la iha, karik la iha instituisaun ne'ebé defende espesifikamente sira-nia direitu sira. Di'ak. Servisu subar hela iha uma laran ne'e hanesan servisu doméstiku ne'ebé ke kona-ba haree labarik, servisu hamoos uma laran, dala ruma kuidadu ferik ho katuas sira, sira hala'o servisu iha uma laran, dala ruma sira hela ho patraun, la sai, sira hela loos de'it iha uma laran. I ita-boot sira identifika katak durante mosu mós violasaun ruma? Sin, iha. Iha mós violasaun, liuliu ba sira-nia oras deskansa, no mós sira-nia saláriu, oras deskansa, sira-nia saláriu, dala ruma sira simu 50 dólar ou 80 dólar kada fulan. Atu responde kona-ba preokupasaun traballadór sira-nia liga ho saláriu mínimu, violasaun sira-ne'e, governu mós hola papél importante. Importante oinsá atu kria baze legál sira. No desizaun importante sira, oinsá atu bele fó protesaun ba ita-nia traballadór sira atu hetan protesaun ne'ebé dignu. Husi parte SEFOPE nian, mais ou menus polítika jerál husi SEFOPE hodi proteje ita-nia direitu traballadór sira to'o oras ne'e mais ou menus oinsá? Oke. Di'ak, obrigada. Dala ida tan. Liga ho polítika SEFOPE ne'ebé maka agora daudaun ne'e iha, SEFOPE nia responsabilidade ida maka iha área tolu, maka formasaun, empregu no mós traballu. Agora, liga ho traballu nian, oinsá para SEFOPE bele kria relasaun di'ak ho empregadór ho traballadór. Depois, hanesan ohin ita-boot hatete katak oinsá SEFOPE bele kria regulamentu ruma para bele hodi bele proteje traballadór sira iha servisu fatin. Agora, liga ho ida-ne'e, ita iha Konsellu Nasionál do Traballu, ne'ebé maka kompostu hosi traballadór, reprezenta hosi KSTL, empregadór, reprezenta hosi CCTL. No mós governu reprezenta hosi SEFOPE rasik. Oinhira atu kria regulamentu ne'ebé mak liga ho traballadores nian, parte tolu ne'e tenke tuur hamutuk, hodi fó opiniaun hamutuk, oinsá para atu bele kria kondisaun ida liga ho lei sira, para atu nune'e bele proteje traballadór sira iha servisu fatin. Hanesan mós señora husi prezidente traballu doméstiku hatete katak kona-ba oinsá traballadór doméstiku sira dala ruma la iha lian para atu bele ko'alia sai sira-nia akontesimentu balu ne'ebé mak iha sira-nia servisu fatin. Entaun, liuhusi governu mós la la haree de'it maibé governu komesa kria ona oinsá para atu bele iha regulamentu ida para atu bele regula mós traballadór informál sira, liuliu ba traballadór doméstiku sira, para atu nune'e sira mós bele sente katak sira mós hola parte iha nasaun ida-ne'e. Tanba atu haree katak sira mós kontribui hotu ba dezenvolvimentu nasionál. I agora daudaun CNT, la'ós SEFOPE de'it, maibé CNT, Konsellu Nasionál do Traballu, esforsu hela hodi finaliza ona esbosu kona-ba traballu doméstiku nian, maibé ita seidauk aprezenta ba iha Konsellu Ministru, tanba SEFOPE tutela iha MECAE nia okos, entaun esbosu sira-ne'e sei liu husi MECAE, atu nune'e bele hato'o ba iha Konsellu Ministru bele halo diskusaun. Iha parte regulamentu ka prosedimentu ida-ne'e, ita mós, Konsellu Nasionál mós la haree mesak, maibé sei konsulta ho parte sira ne'ebé mak relevante, hanesan Sekretáriu Estadu Igualdade Jéneru ne'ebé maka hola parte mós, haree mós ba direitus feto nian, tanba tuir dadus ne'ebé mak iha katak traballu doméstiku ne'e ne'e maioria feto. Entaun, Sekretáriu Estadu Igualdade mós la taka matan ba iha asuntu ida-ne'e. Tanba ne'e mak agora daudaun ne'e ita iha hela esforsu oinsá para ba oin ita bele haree mós asuntu ida-ne'e. Mai fali iha KSTL, papél KSTL nian durante ne'e, hodi defende direitu traballadores. Mais ou menus, durante ita-boot sira-nia ezisténsia to'o oras ne'e, ita-boot sira-nia ezijénsia liu ba protesaun direitu traballadór sira-ne'e oinsá? Hanesan ohin ita hatene katak papél KSTL nian maka nafatin oinsá atu dudu direitu traballadór nian, liuliu mak ba saláriu mínimu. Hanesan ohin ita haree diretora DNRT hatete ona katak KSTL mós faz parte iha Konsellu Nasionál do Traballu. Do Traballu. Hanesan reprezentante ba sindikatu traballadór sira, kompostu ho tripartida. Liuhusi biban ida-ne'e mós, KSTL nafatin toka asuntu sira ne'ebé maka durante traballadór sira hasoru liuliu ba iha sira-nia servisu fatin. KSTL nia papél tau atensaun no mós proteje traballadór sira liuhusi direitu traballadór sira, no mós liuhusi direitu traballadór ne'ebé maka lian laiha sai lian ba maluk traballadór sira. Ida-ne'e papél KSTL nian. Lubu boot ida KSTL halo, sai hanesan argumentu ida oinsá mak bele lori traballadór sira ne'ebé maka mai ho direitu ne'ebé maka la tau importánsia liuliu ba iha Kódigu Laborál. Ha'u mai fali iha Sindikatu Traballadór Doméstika. Hanesan ohin SEFOPE esplika ona daudaun ne'e elabora ona dekretu ka lei kona-ba traballadór doméstika. Husi parte ita-boot sira-nian, oinsá servisu hamutuk ita-boot sira-nian ho SEFOPE hodi kria lei ba traballadór doméstika. No daudaun ne'e mais ou menus, karik ita-boot sira iha ona lista ka dadus traballadór doméstika hira maka durante ne'e halo ona servisu no hetan violasaun husi ninia empregadór ka patraun sira iha uma ne'e. Di'ak. Durante períodu dezenvolvimentu, Sindikatu Traballadór Doméstiku liuhusi servisu advokasia Working Women Center Timor-Leste, kazu sira ne'ebé identifika hatudu katak setór doméstiku sei vulneravel tebes ba violasaun direitu laborál. I kazu ne'ebé ke totál kazu 14. Kazu ne'ebé ke rezolve ona hamutuk lima, no kazu sia mak agora daudaun sei prosesa hela. Kazu ba traballadór doméstika. Doméstiku. Kazu ba tinan 2026 nian. Sin. Ba fali Sindikatu Jerál Traballadór Timor-Leste nian. Papél ita-boot sira-nian, karik durante ne'e ita-boot nia servisu mós halo esforsu maka'as oinsá atu defende traballadór sira-nia direitu, liuliu direitu atu hetan saláriu ida ne'ebé dignu husi empregadór sira. Papél EJTL nian, EJTL hanesan sindikatu ida ne'ebé maka kobre iha setór hotelaria, komérsiu no indústria. Iha papél KSTL nian durante nia luta maka'as ba servisu na'in sira ne'ebé mak husi setór haat ne'ebé ohin ha'u mensiona. Karik traballadór sira ne'ebé servisu iha setór ne'ebé mak ha'u mensiona karik hetan problema ruma. Durante ne'e EJTL luta maka'as hodi defende sira-nia direitu. Tanba realidade ne'ebé ita haree katak ita-nia rai Timor, ita iha lei, iha lei laborál, lei númeru 4/2012 ne'ebé mak proteje hela ita-nia maluk traballadór sira. Maibé dala barak mosu nafatin violasaun ba sira-nia direitu, mosu nafatin disputa laborál iha sira-nia fatin servisu. Tan ne'e durante ne'e EJTL luta maka'as hela ba sira-nia direitu, ba sira-nia lamentasaun kondisaun servisu, ita bele dehan katak sira loron-loron hasoru beibeik. Tanba dala ruma servisu ne'ebé mak ita bele dehan ita iha lei ne'ebé proteje sira. Maibé ita-nia traballadór sira mai nafatin ho lamentasaun. Kondisaun servisu ne'ebé mak la di'ak. Servisu ne'ebé mak liu oras maibé la hetan direitu ba overtime. Servisu la iha loron deskansa, servisu la iha ba férias. Tanba ne'e durante ne'e EJTL luta maka'as hela ba direitu traballadór sira-nian. Tanba ita haree katak ita-nia traballadór sira vulneravel loos ba iha lei traballu. Dala ruma sira la hatene sira-nia direitu no sira-nia devér ne'e iha ne'ebé. Sira empregadór viola hela sira-nia direitu, maibé sira la hatene. EJTL nia luta durante ne'e hodi fahe informasaun ba iha ita-nia maluk traballadór, maluk traballadór vulneravel sira iha fatin servisu, hodi fahe informasaun kona-ba direitu sira-nian iha fatin servisu. Servisu liu oras tenke hetan direitu ba overtime. Servisu tenke iha cuti ka annual leave. Advokasia importante tebes ba ita-boot sira-nia servisu. Bainhira, hanesan ohin dehan, dala barak ita-nia traballadór sira-ne'e vulneravel tebes. Ho sira dala ruma, dala barak la komprende kona-ba ita-nia lei, mezmu ita iha ona lei. Maibé sira la iha komprensaun kona-ba lei. Advokasia ita-boot sira-ne'e importante, liuliu ba sosializasaun. Durante ne'e ita-boot sira, liuliu, por ezemplu, husi parte SGT, Sindikatu Jerál Traballadór sira, ita-boot sira-nia advokasia ne'e to'o iha ne'ebé? No mós husi parte KST, no parte Sindikatu Traballadór Doméstika, inkluzive husi parte governu. Oinsá koordenasaun husi sindikatu sira no governu liuhusi SEFOPE atu kontinua halo inspesaun, nune'e violasaun sira-ne'e, númeru violasaun sira-ne'e bele redús iha futuru? Iha ami-nia advokasia ba iha traballadór sira iha servisu fatin, dala ruma ami karik hetan traballadór sira ne'ebé maka hetan, ami rezolve diretamente, dala ruma kazu ne'ebé maka ita bele dehan grave ka labele rezolve entre ami bipartida ho kompañia ne'e, ami bele bá iha SEFOPE hodi bele hetan mediasaun iha ne'ebá, maibé maioria kazu ne'ebé ami hetan, ami hasoru ka ami simu keixa, ami rezolve diretamente. Tanba iha ita-nia lei laborál mós fó dalan hela ba sindikatu sira hodi bele rezolve traballadór sira-nia problema, bainhira hetan problema ruma iha servisu fatin. Tanba ne'e durante ne'e EJTL nia advokasia ba traballadór sira ne'ebé maka hetan violasaun iha servisu fatin, ita luta maka'as, ita lakohi atu ita-nia traballadór sira sai vítima beibeik ba ita-nia rai ida-ne'e. Tan ne'e mak EJTL durante ne'e luta maka'as ba iha direitu traballadór nian. Karik ami identifika iha fatin ida ne'ebé ami tenke to'o hodi rezolve problema ne'e. Kuandu ita hatene katak ita-nia traballadór sira loron ba loron hetan nafatin terminasaun kontratu servisu. Maske sira servisu ne'ebé mak ita dehan la'ós halo sala grave iha kompañia. Tuir lei katak sala grave mak foin hapara. Maibé ita-nia empregadór sira dala ruma hapara sira la iha razaun ne'ebé justu, ita bele dehan. Tanba servisu ne'ebé maka la, ita hatete katak lei traballu kuandu traballadór sira halo sala, ita iha karta prosesu disiplinár ba sira dala tolu bainhira bele hapara sira. Termina kontratu, ne'e? Termina sira-nia kontratu, maibé na realidade kompañia la aplika buat sira ne'ebé mak iha lei hatete. Hapara sira la iha razaun. Depois hapara sira la iha hetan indemnizasaun ruma tuir sira-nia, tuir lei traballu ne'ebé iha. Tan ne'e luta maka'as EJTL nian durante luta hela ba direitu traballadór sira-nian. Hodi bele hetan netik sira-nia direitu ba iha direitu indemnizasaun ka karik iha momentu ita halo negosiasaun ba sira-nia direitu, ita rekomenda prefere liu para sira servisu fila fali. Ita hatene katak ita-nia rai servisu ne'ebé maka ida agora ne'e susar loos. Entaun ita prefere atu servisu fila fali hodi nune'e sira bele hetan netik buat ruma iha ne'ebá. Se karik sira sai, koitadu, saida mak sira atu halo no bainhira mak atu servisu fila fali. Karik violasaun sira-ne'e akontese tuir ita-boot sira-nia mediasaun no rezolve kazu sira-ne'e, lei maka ladún forsa ka, ou presiza advokasia ne'ebé forte, liuliu husi parte SEFOPE hamutuk ho ka sindikatu sira nune'e ema dehan iha pezu atu bainhira hakilar karik kompañia sira bele rona? Tuir SGTL nia observasaun durante iha tinan hira ne'e mai, ita bele hatete katak ita halo revizaun ba ita-nia lei saláriu, ita-nia lei laborál ne'e importante tebes. Tanba ita haree katak lei laborál ne'e iha artigu balun ne'ebé ke bele ladún ne'e ba iha empregadór sira. Ha'u hatete ida-ne'e tanba dala ruma empregadór hapara traballadór tuir nia hakarak de'it. Ohin nia hatama, aban nia hapara. Nia bele hapara tuir nia hakarak de'it tanba laiha artigu ida hodi kondena empregadór ida ne'ebé mak hakarak hapara traballadór tuir nia hakarak. Ho razaun sira-ne'e maka husi SGTL hakarak hatete katak revizaun ba lei laborál importante tebes. Implementasaun, ha'u hanoin karik implementasaun ne'e forte loos, maibé tanba ita implementa lei mós tenke iha artigu ruma hodi define klaru para ita ida implementa ne'e hodi kaer netik artigu ida hodi dehan artigu ne'e fó dalan hela. Maibé kuandu iha ne'ebá maka artigu ruma la define, entaun susar ita atu ko'alia. Ne'ebé husi ami-nia parte revizaun ba lei laborál ne'e importante tebes. Husi parte KSTL nian, karik durante ne'e ita-boot sira mós rejista kazu hanesan ho SGT. No esforsu ita-boot sira-nian hodi rezolve kazu sira-ne'e oinsá? Husi parte KSTL nian maka primeiru ita halo diálogu sosiál. Diálogu sosiál tuur hamutuk ho parte tripartida, kompostu husi governu, sindikatu, no mós empregadór. Liuhusi ida-ne'e mak ita kria mediasaun oinsá para atu rezolve konflitu servisu molok atu ba tribunál. Iha parte ida mós fó apoiu legál, hanesan advogadu, ba membru ne'ebé maka viola sira-nia direitu. I ida mós papél KSTL nian atu kria formasaun liuliu ba delegadu sindikatu sira ba lei laborál, no mós atu defende sira-nia direitu traballu nian, traballadór nian. Husi parte Sindikatu Traballadór Doméstika, ita-boot sira mezmu foin maka eziste iha tinan kotuk la sala, tinan kotuk, maibé hahú rejista ona kazu kona violasaun ba traballadór doméstika sira, liuliu ba sira ne'ebé servisu hanesan hein labarik, TI no seluk tan. Durante mosu kazu ne'e, sá solusaun maka ita-boot sira uza hodi rezolve situasaun sira-ne'e? Karik presiza tulun, husu tulun mós husi KSTL, ka SGT, ou parte governu nian, hodi hetan solusaun ba ita-boot sira, liuliu ba traballadór doméstiku sira-nia problema sira-ne'e. Di'ak, traballadór doméstiku, wainhira sira hato'o keixa ruma mai iha sindikatu traballadór doméstiku, ami mesak, tanba ami foin mak hamriik, entaun ami mesak sei labele atu rezolve sira-nia problema, entaun ami hanesan sai matadalan ba sira atu nune'e ba iha KSTL, hodi nune'e bele tun direta hamutuk ho ami para bele ba rezolve traballu doméstiku ne'ebé maka hetan problema iha sira-nia servisu fatin. Entre sira ho sira-nia patraun. Tanba dala barak sira-nia patraun hasai sira la ho dignu, dala ruma hasai liafuan mal ba sira, ka liafuan ne'ebé ke siak ba sira, entaun ne'e sira mós hanesan la satisfás ho liafuan ne'ebé ke patraun fó ba sira, entaun dala ruma sira mai halo keixa ba iha Sindikatu Traballadór Doméstiku, entaun ami hanesan, ami tun direta ba iha sira-nia servisu fatin hodi hasoru sira-nia patraun, karik rezolve mak la ho ulun malirin, dala ruma sira mós ho traballu sira ho emosionál, entaun ami la iha solusaun, entaun ami tenke fó dalan ba sira, hanesan sai matadalan ba iha KSTL para bele tun direta hamutuk ho ami hodi rezolve sira-nia problema. Ba parte governu, Hanesan ohin sindikatu sira dehan durante ne'e sira rezolve kazu barak liu kona-ba violasaun ba direitu traballadór sira. Mezmu ita iha ona lei laborál, maibé lei laborál ne'e hanesan ohin dehan la iha artigu ida maka atu fó biban ba sindikatu no mós governu atu kondena ba empregadór sira bainhira hapara kontratu. Mais ou menus, husi parte SEFOPE nian, oinsá haree kona-ba lei laborál ne'e? Presiza atu halo alterasaun ka oinsá? No oinsá esforsu SEFOPE nian hamutuk ho sindikatu sira atu kontinua, liuliu kontinua atu defende direitu traballadór sira-nian, liuliu ba violasaun sira ne'ebé sempre tinan-tinan sempre mosu ne'e. Karik presiza halo alterasaun ba lei ou karik inspesaun ne'e maka tenke halo reforsa liután iha parte inspesaun sira. Di'ak, governu reprezenta husi SEFOPE, nia parseiru importante ida maka sindikatu sira. Iha parte SEFOPE, nia sira iha Diresaun Relasaun Traballu, nia papél ida maka oinsá atu halo prevensaun liuhusi sosializasaun, no mós liuhusi halo diálogu sosiál, edukasaun laborál ba iha ita-nia traballadór no empregadór sira. Iha parte sindikatu sira mós oinsá para atu tulun governu, para atu bele fó mós edukasaun laborál ba iha sira-nia membru sira ne'ebé mak tutela iha sindikatu refere. Agora, liga ba asuntu traballu ne'e, iha parte ida DNRT ne'e halo prevensaun i ita mós iha instituisaun Inspetór Jerál do Traballu, nia papél ida maka oinsá atu bele kontrola hanesan ohin violasaun sira, hanesan ohin oras servisu ne'ebé maka la fó sira-nia overtime, dala ruma sira selu ne'ebé mak la tuir saláriu mínimu ne'ebé mak iha. Entaun sira mak iha papél ida oinsá para atu bele kontrola, atu bele fó sansaun ruma, no mós atu bele fó multa ruma ba iha empregadór sira. Agora mai fila fali iha SEFOPE, tuir loos uluk ne'e, relasaun traballu ho Inspesaun Jerál do Traballu iha SEFOPE nia okos, tanba ida halo prevensaun, ida kontrola ba lei ne'ebé maka implementa iha terrenu. Maibé iha nonu, oitavu governu, nonu governu, diresaun jerál ida-ne'e tutela diretamente ba iha MECAE. Entaun, susar uitoan iha liña koordenasaun ne'ebé mak dala ruma DNRT hetan kazu balu ne'ebé mak hanesan ohin sindikatu sira esplika. Entaun, susar uitoan ita atu koordena ba malu. Maibé iha parte seluk lei mós fó dalan katak sindikatu sira iha direitu atu servisu hamutuk ho IGT para atu bele halo inspesaun ba iha traballadór, empregadór sira ne'ebé mak halo violasaun ba direitus traballadores nian. Iha parte SEFOPE, Diresaun Relasaun Traballu nafatin esforsu oinsá para atu bele nafatin sosializa prosedimentu sira ne'ebé mak iha, atu nune'e ita-nia traballadór no empregadór sira bele hatene didi'ak sira-nia direitus no sira-nia devér. Atu nune'e bele kria harmonizasaun iha servisu fatin para atu bele redús konflitu laborál iha servisu fatin. Liga ba ohin atu halo revizaun ba lei traballu, loos duni, lei ida-ne'e em vigor kedan iha 2012, ida-ne'e ita haree katak iha buat balu ne'ebé mak ita presiza tenke hadi'a. Maibé ida-ne'e kompeténsia CNT nian. Katak hanesan ohin Konsellu Nasionál do Traballu ne'e maka iha kompeténsia atu hato'o proposta para atu bele oinsá bele hadi'a atu bele amenda fila fali artigu balu ne'ebé mak presiza relevante ho situasaun sira ne'ebé mak agora daudaun akontese. Oinsá CNT ne'e envolve mós KSTL. Oinsá, hanesan ohin SEFOPE dehan atu halo alterasaun ka revizaun ba lei traballu ne'e, hahú kedas 2012 ne'e, ita-boot sira mós iha papél importante, liuliu KSTL, atu servisu, liuliu iha Konsellu Nasionál Traballu ne'e. Oinsá esforsu ita-boot sira-nian iha konsellu ne'e atu halo revizaun ba lei traballu ne'e? No artigu ida ne'ebé maka daudaun ne'e ita-boot sira konsidera la merese ona atu implementa, hodi proteje direitu traballadór sira no empregadór sira iha ita-nia nasaun. Husi KSTL nian nia papél iha Konsellu Nasionál maka atu ko'alia maka'as liuliu ba direitu traballadór nian. Tanba ita haree hanesan ohin ita ko'alia barak ona kona-ba revizaun ba lei númeru 4/2012. Ida-ne'e ita haree hanesan tempu naruk loos ona, la iha mudansa ida ba iha lei sira-ne'e. Ho ida-ne'e mak KSTL mós foin lalais hato'o nia proposta ida ba Konsellu Nasionál atu halo revizaun ba lei ne'e hodi sai hanesan mudansa ida ba maluk traballadór sira. Kona-ba iha tinan ne'e, hanesan ohin iha konferénsia imprensa ohin dadeer, ita-boot sira iha ezijénsia lubuk boot ida. Ezijénsia ida maka halo alterasaun ba lei númeru 4/2012 ne'e, ba lei traballu ne'e. Ida fali revizaun ba saláriu mínimu, protesaun ba traballu informál ka doméstika, no mós minimizasaun ba diskriminasaun. Governu presiza kria empregu iha rai-laran. Ko'alia kona-ba ezijénsia sira-ne'e, oinsá husi parte Sindikatu Jerál Traballu Timor-Leste nian? Ezijénsia sira ne'ebé maka ohin ita mensiona ne'e importante tebes, tanba ne'e presiza ita halo ezemplu hanesan ohin ita ko'alia kona-ba lei laborál, ne'e mós SJTL hakarak duni iha, tenke iha revizaun ba lei ida-ne'e, ezije duni hakarak iha revizaun ba lei ida-ne'e no iha pontus iha hirak ne'ebé mak ohin ita toka iha asuntu ita be komemorasaun loron traballadór ne'e iha ita bele dehan ita ezije para governu bele aselera lalais lei saláriu mínimu. Tanba ita haree realidade ohin loron, ita-nia traballadór sira mantein nafatin ho 115. 115. La balansu ho ita-nia La balansu ho ita-nia nesesidade no ita haree katak ohin loron ne'e buat hotu karun. Ita la sente katak 115 ne'e to'o ho sira-nia, sira to'o ba iha fulan ida ka lae. Ezijénsia ida-ne'e ne'e ami tau importante tebes no hakarak husu atu bele hetan aprovasaun lalais ba iha lei saláriu mínimu ne'e. Tanba ita-nia traballadór sira tinan barak nafatin ho 115, koitadu. Haree ita-nia rai Timor agora buat hotu karun. Imajina 115 ne'e sira bele sustenta sira-nia família moris ka lae. Ita-boot sira mós halo ona estudu iha, estudu ida kona-ba saláriu mínimu ne'e. Ami iha entrevista direta ho traballadór lubuk boot ida ne'ebé mak hatete hela kona-ba sira-nia preokupasaun ba saláriu mínimu. No ita hatene katak 115 ne'e ba ita la sufisiente ba ita-nia realidade moris ohin loron nian. Sira hakarak, ita empregadór sira hakarak iha fó saláriu ne'ebé maka ne'e ba iha ita-nia traballadór sira, maibé bazeia ba saida? Ita tenke iha baze legál ruma hodi hatudu katak sira hakarak fó saláriu ne'ebé mak liu husi 115 ba ita-nia traballadór sira, maibé tenke iha baze legál ida hodi hatudu katak ami fó tanba bazeia ba baze legál. Ita-nia ezijénsia mak hakarak governu tenke aprova lalais lei saláriu mínimu ne'e de'it. Para ita-nia traballadór sira mós hodi sente saláriu mínimu ida 115 ne'e la natoon ona atu sira bele uza ohin loron. Oinsá ho governu nia haree ba iha saláriu mínimu 115? Ba ami sindikatu servisu diretamente ho traballadór sira, ita sente katak saláriu ida-ne'e la justu ohin loron. Ita hakarak husu para governu bele halo aprovasaun lalais ba iha lei saláriu mínimu ne'e, hodi ita-nia traballadór sira mós bele goza. Goza dehan bele goza moris tanba 115 ne'e la natoon, ita bele dehan atu hola hahán de'it mós la to'o, oinsá ho oan sira ne'ebé eskola, oinsá ho sira ne'ebé mak karik hela iha kos. Ba ami sente la to'o ona saláriu mínimu 115 ne'e, maibé ita hein de'it aprovasaun saláriu mínimu ida-ne'e mós susar loos atu ita-nia governu sira aprova lei ida-ne'e mós susar la halimar. Lei ida-ne'e hetan ona konkordánsia husi Konsellu Nasionál Traballu, hanesan ohin diretora SEFOPE hatete katak iha konsellu tolu ne'ebé mak, iha reprezentante husi instituisaun tolu ne'ebé mak tuur iha ne'ebá, governu, SEFOPE ho CCI-TL, hetan ona asinatura husi ne'ebá hodi ba iha MEKKAI nia fatin. Ba iha ne'e hein prosesu de'it. Hein prosesu de'it, ita, ami-nia esperansa, esperansa hakarak fó prezente ba iha traballadór sira loron komemorasaun traballadór ida-ne'e. Maibé, infelizmente, seidauk iha rezultadu ne'ebé maka kontente hodi hato'o ba sira ne'ebé hakarak atu karik governu sira bele haree mós realidade ohin loron, bele aselera lalais. Maibé sindikatu sira la lakon esperansa atu. Ami la lakon esperansa hodi luta nafatin ba iha saláriu mínimu no ezije nafatin governu karik bele mós haree realidade moris ohin loron nian, traballadór sira ohin loron nian mós. Ita haree katak iha violasaun direitu traballadór sira-ne'e, barak ne'ebé servisu iha kompañia daudaun ne'e balu mós la iha kontratu. Sá tan sira ne'ebé servisu iha traballadór doméstika ne'e. Durante ne'e karik, husi ita-boot sira liuliu ba sindikatu traballadór doméstika, kazu sira ne'ebé ita-boot sira rejista ne'e, karik tanba la iha kontratu, no la iha oras atu deskansa, no bainhira kria lei, lei ne'ebé daudaun ne'e iha ona Konsellu Nasionál liuliu ko'alia kona-ba traballu doméstika ne'e. Ita-boot sira-nia hakarak ne'e ba lei ne'e maka saida maka ita-boot sira hakarak atu implementa iha lei traballu doméstika? No kazu ne'ebé durante ita-boot sira rejista ne'e liuliu kazu oinsá, kazu karik la iha kontratu ba sira ne'ebé servisu hanesan hein labarik, karik kontratu ne'e mós la bazeia ba saláriu mínimu, no karik violasaun sira seluk tan. Di'ak. Traballadór doméstika hasoru violasaun liuliu ba iha violasaun saláriu, no mós violasaun ba kondisaun servisu, hanesan oras deskansa la iha. Dala ruma kondisaun ba fatin ne'ebé ke sira hela, fatin ne'ebé ke sira hela ne'e la dignu ba sira. I violasaun saláriu, dala ruma traballadór doméstiku sira simu 50 dólar ou 80 dólar kada fulan. Entaun, hanesan ohin Sekretáriu Jerál Traballadór Jerál hatete ona, dehan katak kona-ba saláriu mínimu 115 ne'e la natoon ba nesesidade traballadór sira-nian. Oinsá ho traballadór doméstiku sira ne'ebé ke servisu kada fulan sira simu ho saláriu 50 no menus husi saláriu mínimu. Menus husi saláriu mínimu 115. Tanba ne'e ami husi Sindikatu Traballadór Doméstiku hakarak husu ba governu atu kria mós lei ida ba traballadór doméstiku sira, atu nune'e bele proteje sira husi sira-nia, atu nune'e bele proteje no promove sira iha kondisaun servisu ne'ebé ke agora daudaun sira hetan. Ita bá fali SEFOPE. Ko'alia kona-ba revizaun ba saláriu mínimu, progresu ne'e to'o iha ne'ebé? No mós ko'alia kona-ba lei traballu doméstika. Tuir SEFOPE servisu hamutuk ho CNT la ka tripartida ne'e. Atu foku oinsá liuliu ba lei ne'e, nune'e bele proteje traballadór sira ne'ebé servisu liuliu iha uma ne'e hetan, dala ruma hetan violasaun barak liu. Di'ak, obrigada. Liga ho saláriu mínimu, polítika nonu governu, liuliu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, iha komitmentu ida katak hakarak fó prezente iha tinan ida-ne'e ba iha traballadór sira. Hanesan ohin husi Sindikatu Jerál hatete katak, tuir loos ne'e ne'e, aban 1 de Maiu ne'e mais ou menus ita ko'alia netik buat ruma ba iha traballadór. Maibé atu dehan katak teknikamente CNT konklui ona buat ne'ebé maka liga ho lei ne'e, hanesan ami halo ona, hetan ona paresér balu hosi ministériu relevante sira para atu bele fortifika lei ne'ebé mak iha, tanba ita haree katak lei ne'e tuir loos ne'e ne'e ita propoin kleur ona, maibé tuir governu nia haree katak ita presiza mós halo analiza, keta halo ita halo hasa'e saláriu, impaktu fila fali ba buat seluk. Tanba ne'e mak lori dada to'o agora. Entaun, husi hirak ne'e hotu ita halo konsultasaun ho ministériu relevante sira, no hetan mós opiniaun lubuk ida husi ministériu relevante sira. Entaun, grasas a Deus, ita finaliza ona, agora daudaun ita aprezenta ona ba iha MECAE, tanba SEFOPE tutela iha MECAE nia okos. No mós ita aprezenta kópia ida ba iha Prezidente Konsellu Ministru, no mós aprezenta kópia ida ba iha Gabinete Primeiru-Ministru. Tuir informasaun ne'ebé mak ita hetan katak Primeiru-Ministru no Vise-Primeiru-Ministru sei iha rai-liur. Entaun, ita espera katak sira fila fali husi rai-liur mai, bele fó anin fresku ba ita-nia maluk traballadór sira. Agora, liga ho lei ba iha traballu doméstiku, ita haree katak iha lei traballu, iha artigu 2, nia fó dalan para atu bele traballu doméstiku, ita sei halo fila fali lei espesífiku ida para atu regula espesífiku ba iha traballu doméstiku sira. Entaun, traballu doméstiku sira la proteje husi lei traballu. Lei traballu fó espasu fila fali para atu bele kria lei oan ida para atu bele proteje espesífiku ba iha traballu doméstiku. Ho ida-ne'e maka esforsu CNT nian agora daudaun ne'e iha ona esbosu. Ita espera katak iha tempu badak ita mós sei aprezenta ba iha MECAE para atu nune'e bele mós hetan aprovasaun husi ita-nia na'i-ulun sira. Husi revizaun lei saláriu mínimu ne'e, husi servisu tripartida nian, SEFOPE, CSTL, KSTL. Valór ida ne'ebé agora ema hein hela ne'e mak ida oinsá? Di'ak, iha momentu ida, kuandu CNT propoin ba iha valór ne'e 150. I depois de, tanba buat iha tempu ne'ebé mak naruk tebes, entaun ita hetan fila fali esplikasaun balu tanba ita servisu hanesan ohin ha'u hatete katak ita mós konsulta ho ministériu relevante sira, ne'ebé mak liga diretamente ho peskiza nesesidade báziku povu nian. Entaun, liuliu ba iha estatístika. Entaun, husi estatístika mai halo aprezentasaun ba iha CNT katak saláriu mínimu sira propoin atu bele hasa'e to'o 154. 54. Mas ita espera katak to'o iha Konsellu Ministru sira mós bele tetu husi nesesidade sira ne'ebé maka hanesan ohin parte sindikatu jerál ko'alia, ita espera katak bele mantein ho ida-ne'e, bele mós karik iha desizaun balu, ita simu importante ke saláriu mínimu ne'e bele iha mudansa para atu nune'e bele fó espasu uitoan ba iha ita-nia traballadór sira. Oinsá KSTL nia esforsu ba saláriu mínimu ne'e? Hanesan KSTL nia esforsu maka nafatin dudu ho númeru ne'ebé maka mensiona, KSTL nia parte maka servisu hamutuk ho CNT atu haforsa liután situasaun rai-laran nian, liuliu ba asuntu saláriu mínimu. Ida-ne'e KSTL nian nafatin servisu hamutuk, nafatin toka asuntu ida-ne'e, tanba ita haree situasaun rai-laran, hanesan ohin ita mensiona lubuk boot ida. Tuir loos maka iha 1 de Maiu ne'e ne'e, ita tenke ser hetan prezente furak ida. Maibé na realidade, seidauk iha resposta. Tanba ho viajen ne'ebé maka ita na'i-ulun sira sei la'o hela, agora ita sei hein hela. Ita fiar katak nafatin KSTL hamutuk ho traballadór sira sei la lakon esperansa ba servisu ida-ne'e, nafatin luta ba direitu traballadór nian, liuliu ba saláriu mínimu. Aban komemorasaun. Sin. KSTL sei esplika ba traballadór sira dehan oinsá ita-nia revizaun ba saláriu mínimu ne'e. Sin, aban KSTL sei hato'o ida-ne'e hotu ba ita-nia maluk traballadór sira, atu nune'e sira hotu bele rona. Ida-ne'e KSTL nia papél, aban KSTL sei servisu maka'as hamutuk ho membru afiliadu sira ne'ebé maka kompostu hamutuk ho KSTL ba loron aban. Ko'alia kona-ba protesaun direitu traballadór la'ós lei sira-ne'e de'it, iha lei lubuk boot ida. Durante ne'e ita-boot sira liuliu Sindikatu Jerál Traballadór mós ko'alia maka'as kona-ba lei asédiu seksuál. Lei asédiu seksuál, traballu infantíl. Durante ne'e husi ita-boot sira, liuliu Sindikatu Jerál Traballadór, esforsu ba lei, kria lei ba violénsia no asédiu seksuál iha servisu fatin ne'e oinsá? No kazu sira ne'ebé durante ita-boot sira rejista ne'e, kazu violasaun sira-ne'e, tipu violasaun ne'e oinsá? Di'ak, perguntas ne'ebé iha atu resposta de'it ba iha violénsia no asédiu iha fatin servisu. Ita simu keixa ne'ebé maka iha tinan kotuk ita simu diretamente husi ita-nia traballadór sira, kazu hitu. No kazu ne'e ita simu bainhira ita halo sosializasaun kona-ba konvensaun OIT nian, númeru 190. Hodi ita sosializa konvensaun ne'e ba iha kompañia sira kona-ba violénsia no asédiu iha fatin servisu. Karik traballadór sira ne'ebé mak hetan violénsia ka asédiu iha fatin servisu labele ta'uk ka labele moe atu hatete sai. Iha momentu ne'ebá ita halo sosializasaun, ita identifika ka ita simu informasaun husi ita-nia maluk traballadór sira kazu hitu. Tanba ita hatene katak ita-nia traballadór sira ne'ebé mak hetan violénsia, violasaun ruma iha fatin servisu, sira ta'uk atu hatete sai tanba ho razaun ne'ebé maka dala ruma ta'uk lakon servisu ka, tanba ita hatene katak ita-nia rai buka servisu la fasil, la fasil hanesan ita-nia hanoin. Entaun iha momentu ne'ebá ami koko atu ko'alia ho sira katak ita iha Timor, ita mós iha direitu ba iha direitu sira ne'ebé mak iha. Entaun se karik ita-boot sira hetan violasaun ruma ka violénsia ruma labele nonook de'it. Hanesan dignidade umana, memang ita traballadór presiza osan, maibé dignidade importante liu osan, karik hetan bele relata ita-boot sira-nia problema. Iha momentu ne'ebá ita simu kazu hitu, entaun ita rejistu kazu sira-ne'e, hodi bele prosesu tuir lei Timor ne'ebé maka iha. Entaun, kazu sira-ne'e ba hotu liu dalan legál, la'ós mediasaun. Kazu sira-ne'e iha momentu ne'ebá ita diretamente hasoru ho kompañia sira. Ita bele hasoru malu ho sira hodi ko'alia netik traballadór sira ne'ebé mak hetan violasaun. Traballadór sira ne'ebé mak ita bele dehan vulneravel tebes iha fatin servisu, ita ko'alia ho kompañia ka empregadór sira, hodi bele valoriza sira ne'ebé mak servisu iha servisu fatin. Liuliu ba feto sira. Liuliu ba ita-nia maluk feto sira ne'ebé maka ta'uk atu ko'alia sai. Dala ruma ita bele dehan sira loron-loron dala ruma sira enfrenta. Sira hasoru violasaun sira ne'ebé ta'uk atu ko'alia sai tanba razaun ne'ebé maka ita simu katak se ami ko'alia sai mak patraun hasai tiha ami nusá. Servisu ne'e ita atu buka fali iha ne'ebé. Razaun sira-ne'e mak dala ruma sira la ko'alia sai, entaun iha momentu ne'ebé ita identifika, ita mós koko ko'alia ho empregadór sira, hodi bele valoriza sira iha servisu fatin, no problema ne'e ita konsidera katak problema ne'e ita rezolve entre sira ho kompañia no iha prosesu balun ne'ebé mak tuir lei iha. Balun bá to'o tribunál. Agora daudaun prosesu hela kazu refere. Kazu ba violénsia, asédiu seksuál. Sin. Asédiu seksuál mós fasil liu iha traballadór doméstika. Durante ne'e, depois de ezisténsia husi ita-boot sira-nia, liuliu Sindikatu Traballadór Doméstika, ita-boot sira mós rejista kazu liuliu ba asédiu seksuál. Wainhira hanesan labarik feto ka feto ida servisu hanesan hein labarik ka ema dehan pembantu iha família ida. Ba Sindikatu Traballadór. Iha Sindikatu Traballadór Doméstiku, até agora, ami seidauk simu keixa kona-ba asédiu seksuál nian. Maibé husi tinan ida-ne'e nia laran, husi Sindikatu Traballadór Doméstiku harii até agora, ami só simu kazu ida ne'ebé ke rejista kona-ba traballu doméstiku ho ninia patraun dala ruma hasai sira servisu fatin la dignu. Iha mós problema patraun hasai tanba sira la iha kontratu servisu. Wainhira sira tama servisu, sira só ko'alia ho patraun entre, halo kontratu entre face to face. Tanba ne'e, wainhira sira hasoru problema hanesan ne'e, entaun sira sempre mai hato'o keixa ba ami. I ami só hetan de'it kazu ne'ebé ke traballadór sira hasoru durante ne'e maka kona-ba sira-nia saláriu, no mós ida ne'ebé patraun hasai sira husi sira-nia servisu fatin la ho dignu. Kona-ba sira-nia saláriu ne'ebé ke mínimu husi, menus husi, 115. Menus husi saláriu mínimu 115 ne'e, i no mós simu mós kazu kona-ba sira-nia kondisaun servisu tanba sira hela iha patraun nia uma. Entaun, dala ruma la fó hahán ne'ebé ke natoon ba sira, i hela fatin ne'ebé ke sira hela ba ne'e, fatin ne'ebé ke sira atu deskansa ka sira atu toba ba ne'e, la di'ak ba sira. Ida-ne'e mak ami. Husi parte SEFOPE nian, ko'alia kona-ba lei asédiu seksuál. Esforsu SEFOPE nian oinsá? No, mais ou menus to'o oras ne'e, husi parte SEFOPE halo mediasaun ka rezolve ona kazu hira liga ho violasaun ba direitu traballadores? Di'ak, obrigada. Liga ho direitus traballadores nian, liuliu ba violasaun seksuál, atu hatete de'it katak iha lei traballu, iha artigu 7, mós ko'alia bandu kona-ba asédiu iha mundu traballu. Aleinde de ida-ne'e, ita mós esforsu hela oinsá para atu bele halo ona, bele ratifika Konvensaun 190 liga ho traballu, violénsia asédiu mundu traballu. No mós agora ita mós iha hela esbosu ida para oinsá bele haree ba iha asuntu ida-ne'e. Agora liga fila fali ba iha disputa laborál ne'ebé mak iha agora daudaun ne'e, ita seidauk, ka durante ne'e, kona-ba asuntu ida violasaun asédiu seksuál ne'e, ami la hetan kazu ida-ne'e. SEFOPE só hetan kazu kona-ba hakotu relasaun servisu, kontratu, no mós kazu balu dala ruma la selu overtime ba iha traballadór sira, entaun traballadór sira mai keixa, oinsá para ami bele rezolve, para sira bele hetan sira-nia direitu ida-ne'e. I iha Janeiru to'o iha Marsu, ita simu kazu hamutuk 41, ita konsege rezolve ona 19, no mós iha kansela iha sia, bipartida iha tolu, bipartida ne'e hanesan atu hatete katak prosesu ida halo rezolve problema ne'e, iha prosesu ida bipartida, mai iha mediasaun, no mós tripartida. Iha bipartida ne'e rezolve entre kompañia ho traballadór, ne'ebé maka akompaña husi sindikatu sira, wainhira traballadór ne'e inklina an iha sindikatu sira. Mai fila fali mós iha husi totál 44 ne'e, iha mós kazu rua maka ita rekomenda ba iha arbitrajen. No mós iha kazu haat maka ita reemprega fila fali, hanesan mós ohin sekretáriu, prezidente ba Sindikatu Jerál hatete katak ita-nia esforsu oinsá para labele hakotu relasaun servisu. Oinsá para bele ho kazu ne'ebé mak ki'ik, oinsá para nia bele, kompañia ne'e bele reemprega fila fali traballadór ne'e. Entaun, iha kazu haat mak ita konsege reemprega fila fali. No mós iha kazu tolu maka ita rekomenda ba iha tribunál, tanba iha kazu ne'ebé mak liga ho krime, entaun SEFOPE labele rezolve problema ida-ne'e. SEFOPE só halo mediasaun ba iha disputa laborál ne'ebé mak iha liga ho traballadór empregadór iha servisu fatin. Wainhira iha ona kazu ne'ebé mak krime, entaun ami sujere para bele bá keixa iha tribunál. Husi kazu sira-ne'e, iha prosesu ida, agora daudaun sei iha prosesu nia laran. Haree ba númeru kazu kada tinan ne'e, komparasaun kazu sira tinan sira no to'o iha 2026 ne'e, oinsá ho implementasaun lei lubuk-lubuk ne'e, ne'ebé daudaun ne'e governu, sindikatu, liuhusi CNT implementa hela, hodi proteje ita-nia direitu traballadór, liuhusi SEFOPE nian. Oke, ita haree halo komparasaun katak iha tinan 2024, ita haree kazu ne'e sa'e. I depois de ita haree mai fila fali iha 25 kazu ne'e komesa tun ona. Entaun iha 2026 ne'e ita seidauk konklui ba tinan ida-ne'e, entaun ita seidauk bele halo komparasaun. Signifika katak ita-nia sosializasaun ne'e komesa habelar to'o iha baze, entaun kompañia ho traballadór sira komesa komprende ona katak nia direitus ho nia devér ne'ebé mak iha servisu fatin, entaun husi ida-ne'e mós bele hamenus kazu ne'ebé mak iha. Kada tinan kazu ne'e ita haree nia gráfiku ne'e tun. Ikus ba KSTL, depois Sindikatu Jerál Traballadores, atu redús númeru kazu sira-ne'e, oinsá esforsu ita-boot sira-nian atu halo advokasia. No ikus liu mensajen ba traballadór sira kona-ba komemorasaun loron traballu ne'ebé sei hala'o iha aban. Oke, ya. Aleinde ita ko'alia kona-ba kazu violénsia asédiu iha mundu traballu, KSTL mós iha inisiativa ida kria programa iha tinan kotuk, ko'alia kona-ba Konvensaun 190. Ida-ne'e, programa ida-ne'e interesante tebes, tanba ida-ne'e ita atu dudu parte relevante sira hodi atu ratifika konvensaun ida-ne'e. Tanba konvensaun ida-ne'e ita ko'alia kona-ba violénsia asédiu iha mundu traballu. Liuhusi programa ida-ne'e, ida-ne'e mak KSTL sita iha tinan kotuk, hanesan ohin Sekretáriu Jerál hatete ona katak ita simu kazu hitu, mak kazu ne'ebé mak hasoru iha fatin servisu, kazu ne'ebé mak tipu la hanesan. Ita ko'alia kona-ba violénsia tipu la hanesan. Tanba violénsia asédiu mundu traballu la'ós dehan violénsia ne'e mak hamosu tanba dehan seksuál mak violénsia, maibé buat ida liafuan kekerasan ida-ne'e mós tama ona mós asédiu. Ida-ne'e maka KSTL nia esforsu maka'as atu tau atensaun ba konvensaun ida-ne'e. To'o agora, ita seidauk simu kazu tanba ita nafatin halo sosializasaun ba konvensaun ida-ne'e, iha komesa husi área rurál to'o iha Dili laran, ita komesa fahe póster, ida-ne'e ligasaun ba ho Konvensaun 190 nian. Ida-ne'e maka hapara violénsia iha mundu traballu. Ikus liu mensajen ita-boot nian ba traballadór sira, liga ho komemorasaun loron traballu ne'ebé sei komemora iha aban. Di'ak, mensajen ikus ba loron 1 de Maio, ita hotu hatene katak loron 1 de Maio, loron ida ne'ebé maka komemorasaun loron traballadores. Ho ida-ne'e mensajen ba maluk traballadór sira rai-laran no mós rai-liur, ita hotu luta hamutuk ba direitu traballadór nian, liuliu ba ita-nia saláriu ne'ebé mak to'o hela agora pendente hela. Ho ida-ne'e, lalika lakon esperansa liuliu ba maluk traballadór sira, ita seidauk hetan prezente ne'ebé maka fó sai, maibé ita fiar katak ita-nia luta ne'e la to'o ohin, ita-nia luta ne'e nafatin ba nafatin, atu nune'e ita bele hetan rezultadu ne'ebé maka di'ak, rezultadu ne'ebé mak dignu, rezultadu ne'ebé maka sai benefísiu ba ita-nia família uma laran, no mós ba ita-nia nasaun. Ida-ne'e mak mensajen badak husi parte Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste. Obrigada. I tuirmai mensajen husi Sindikatu Jerál Traballadores Timor-Leste nian, relasiona komemorasaun ba loron aban nian. Atu nune'e ita-nia traballadór sira nafatin iha esperansa atu sai traballadór ne'ebé ita konsidera hanesan erói ba dezenvolvimentu ita-nia rain. Ha'u-nia mensajen ba maluk knaar-na'in sira no ba públiku tomak. Aban loron dia 1 de Maio hanesan ita hotu hatene katak komemorasaun loron dia 1 de Maio ne'e la'ós de'it liafuan ka la'ós de'it loron feriadu ne'ebé maka ita atu selebra, maibé ita lembra fila fali luta naruk traballadór sira nian ne'ebé mak tinan atus liubá sira luta ba iha oras servisu naruk, ohin loron servisu ho oras 8 nia laran. Ha'u-nia mensajen karik maluk traballadór sira ne'ebé maka rona hela ha'u-nia mensajen, aban ita konsentra hamutuk iha sede KSTL hodi ita komemora loron ida-ne'e, ita lembra fila fali, ita fó ita-nia onra ba maluk traballadór sira ne'ebé mak luta hela ba servisu naruk ne'ebé mak tinan atus liubá. atu nune'e ita mós hamutuk hodi luta ba ita-nia saláriu mínimu ne'ebé maka to'o agora seidauk iha mudansa. Ita hamutuk hodi lia maka'as, hodi hakilar, hodi fó ita-nia lian ba governu sira, hodi governu sira toma atensaun ba ita maluk traballadór sira ne'ebé mak to'o ohin loron seidauk hateke hetan husi governu sira, hodi aprova lalais saláriu mínimu. Hakarak konvida ita hotu, maluk na'in-na'in sira, maluk traballadór sira, ita-nia luta mak ohin loron ita komemora loron traballadór ida-ne'e, husu ita hotu, aban karik bele marka prezensa iha KSTL nia fatin, hodi ita komemora hamutuk loron traballadór ka loron mundiál ba traballu ida-ne'e. Traballadór sira ne'ebé sente sai hanesan vulneravel, dala barak liu ita hateke, ema hotu hateke la hetan ne'e maka sira ne'ebé dala ruma servisu hanesan hein labarik, servisu iha uma hanesan te'in. Oinsá mensajen ho prezensa Sindikatu Traballadór Doméstika, ita-boot sira-nia mensajen atu fó korajen no fó esperansa ba sira atu servisu nafatin mezmu iha violasaun ou husi sira-nia patraun? Lori Sindikatu Traballadór Doméstiku nia naran, ha'u hakarak hato'o ba governu no empregadór sira, servisu doméstiku la'ós ajuda iha uma, servisu doméstiku mós hanesan profisaun ida. Tanba ne'e ami ezije atu aprova lei doméstiku. Ho esperansa, Sindikatu Traballadór Doméstiku husu ba traballadór sira hotu ne'ebé mak iha Timor laran tomak, ho loron aban, loron traballadór doméstiku, mai ita hotu hamutuk, fó liman ba malu, la'o hamutuk ho ita-nia Sindikatu Jerál Traballadór Doméstiku, Sindikatu Jerál Traballadór Timor-Leste, no mós KSTL, atu nune'e aban ita hamutuk hodi komemora loron traballadór mundiál nian, hodi ezije ita-nia direitu, hodi ezije ba governu atu loke matan ba traballadór sira hotu, no mós ba traballadór doméstiku sira ne'ebé mak agora daudaun iha hela servisu iha Timor laran tomak. Ba traballadór doméstiku sira hotu, imi-nia servisu mak dudu ekonomia no harii imi-nia família. Labele sente ta'uk ka mesak, mai hamutuk iha Sindikatu Traballadór Doméstiku Timor-Leste. Ikusliu ba governu. Ema dehan buat hotu-hotu ne'e governu tenke responde, no iha responsabilidade. Ikus maka, oinsá esforsu ka polítika SEFOPE nian atu kria empregu barak liután. No ikusliu maka mensajen ba traballadór Timor-Leste ne'ebé ita konsidera hanesan erói ba dezenvolvimentu nasaun nian. Oke. Primeiru, hakarak esplika uitoan kona-ba polítika SEFOPE nian, katak SEFOPE nia responsabilidade ida oinsá atu prepara ema, atu promove no atu proteje. Atu prepara liuhusi oinsá para atu bele hasa'e kapasidade joven sira-nian para atu bele prienxe iha merkadu traballu. Wainhira joven ne'e iha ona abilidade, maka SEFOPE nia papél ida oinsá atu promove ba iha merkadu traballu. Merkadu traballu rai-liur, no mós merkadu traballu rai-laran. Aleinde ida-ne'e, SEFOPE nia responsabilidade ida mós oinsá atu proteje traballadór sira-nia direitu. Entaun, liuhusi proteje, maka SEFOPE nafatin la kolen atu halo sosializasaun lei sira ne'ebé mak iha, to'o iha baze, servisu hamutuk ho sindikatu sira, oinsá traballadór sira ne'ebé mak servisu iha fatin servisu bele hetan sira-nia direitu ne'ebé mak dignu, no mós bele mós hala'o sira-nia responsabilidade ne'ebé mak tuir lei ne'ebé mak iha. Agora, liga ho mensajen badak ne'ebé mak sei fó ba ita-nia traballadór sira. Primeiru, hakarak parabéns ba traballadór sira-nia loron ne'ebé mak aban sei selebra loron traballadór nian. Traballadores ne'e la'ós ba traballadores sira ne'ebé mak servisu iha setór privadu, maibé setór públiku sira mós hola parte iha traballadór. Hanesan ohin mensajen badak ida husi prezidente KSTL katak traballadores ne'e mai kedan husi prezidente to'o iha servente ki'ik sira ne'ebé maka dasa rai. Entaun, ita hotu-hotu sai hanesan traballadór. Loron ida ba aban, loron ba ita hotu nia loron, ita ne'ebé maka sai hanesan autór ba dezenvolvimentu nasionál. Hakarak nafatin fó parabéns ba traballadór sira ne'ebé maka servisu la hanesan ho traballadór ne'ebé maka balu servisu iha to'os, balu servisu iha tasi laran, balu servisu iha eskritóriu, balu servisu iha fábrika. No mós balu ne'ebé maka atende hela pasiente sira iha ospitál, ida-ne'e hola parte hotu iha traballadór. Entaun, parabéns dala ida tan, ita-boot sira-nia esforsu maka bele lori nasaun ida-nia dezenvolvimentu. Atu hatete katak, uluk ita-nia avó sira, ita-nia erói sira luta ba ukun rasik an, agora daudaun ne'e oinsá ita bele sai hanesan erói ida para atu bele dezenvolve ita-nia rai. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-nia bainaka na'in-haat, liuliu ba Diretora Nasionál Traballu SEFOPE, Señora Clementina de Araújo Almeida, obrigadu ba ita-boot. Obrigada. Ba Sekretáriu Jerál SGT, Señora Etelvina Sarmento, obrigadu barak mós ba Prezidente Sindikatu Traballadór Doméstika, Señora Abelita Souza Aldi Soares. No ikusliu obrigadu barak ba membru ezekutivu KSTL, Señora Eduarda Miranda Branco. Ho ita-boot sira-nia prezensa, ita espera katak bele fó solusaun ba problema sira ne'ebé durante ne'e ita-nia traballadór sira enfrenta. Nune'e, dala barak ita tau dehan promove traballadór sira ne'ebé dignu, maibé dala ruma iha implementasaun sei iha mós problema, tanba ne'e esforsu ita-boot sira-nian, ita hotu nian, sei hakotu problema sira-ne'e. Dala ida tan obrigadu barak ba ita-boot sira. Maluk sira, ida-ne'e maka programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, ho nia tópiku maka promove traballu dignu no esforsu hasa'e saláriu mínimu. Ho programa ida-ne'e ita espera katak ita-nia traballadór sira mós asiste hela programa ida-ne'e, sira mós bele komprende kle'an kona-ba sira-nia direitu hanesan ema traballadór. No ita espera katak traballadór maka hanesan erói ba dezenvolvimentu nasaun nian. Ikusliu, Ajénsia Tatoli mós la haluha hato'o parabéns ba traballadór timoroan tomak ne'ebé daudaun ne'e servisu iha rai-laran no rai-liur ne'ebé aban sei komemora Loron Mundiál Traballu. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.